בעזר השם ירושלמי ברכות דף כ"ה, מיר שטייען דף כ"ד עמוד ב', אין די לעצטע פאר שורות הקורא למפרע לא יצא, פיסקא, הקורא למפרע לא יצא, מיר האבן געזען אז קריאת שמע דארף מען לערנען לפי דער סדר, אז מען לערנט און מען זאגט קריאת שמע איין פסוק פאר די צווייטע נישט לפי די סדר איז מען נישט יוצא, זאגט די גמרא, רבי יונה אמר, רבי יונה האט געזאגט, תנא רב נחמן בר אדא, ער האט געזאגט אז רב נחמן בר אדא פלעגט פארלערנען די ברייתא, וואס שטייט אין די ברייתא? אז רבי יוסי אומר אז תנא נחמן סבא, אז נחמן סבא האט געהאט א ברייתא וואס עס שטייט די מקור אז ס'מוז זיין געליינט קריאת שמע לפי די סדר, ווייל ס'שטייט והיו הדברים האלה, והיו מיינט כדרך הווייתם יהיו, לפי די סדר וואס איז געשריבן אין די תורה אזוי דארף מען עס ליינען, אזוי ווייסט מען אז קריאת שמע מוז ווערן געליינט כסדרן, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, און אויב א מענטש. טרעפט זיך אז ער האט פארפאסט א פסוק, האבן מיר געזען דארף ער צוריק גיין און פון דארטן לערנען און ווייטער, ווייל מען קען עס נישט משלים זיין ווייל ס'דארף זיין לפי די סדר. תני, אף בהלל ובקריאת המגילה כן. הלל מיט קריאת המגילה דארפן אויך זיין לפי די סדר. זאגט די גמרא וואס איז די מקור? ניחא בקריאת המגילה דכתיב בה ככתבם, לערנט מען ארויס לפי די סדר וואס איז געשריבן, ברם בהללא אבער ביי הלל וואס איז די מקור? ענטפערט די גמרא בגין דכתיב ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם השם. פון מזרח ביז מערב איז געלויבט די רבונו של עולם. פרעגט די גמרא מאי עד שמע מינה, וואו איז דאס א ראיה אז ס'דארף גיין לפי די סדר? מיר גייען אריבער כ"ה עמוד א', אמר רב אבין, האט רב אבין געזאגט אז ס'איז נישט נאר פון די פסוק, נאר ס'איז געבויט אויף די סדר ווי אזוי הלל איז געשריבן, עודו אמורה על הסדר, אז דו קוקסט אויף די אלע קאפיטלעך פון הלל, וועסטו זען אז ס'גייט לפי די סדר פון כלל ישראל, ווי די גמרא רעדט אויס, ערשט שטייט ביציאת ישראל ממצרים, דאס איז די ווען כלל ישראל איז געווארן א פאלק, דאס איז זייער זייער זריחה, יעצט זענען זיי ארויסגעגאנגען פון מצרים, זיי זענען געווארן א כלל ישראל, ווייל דאס איז לשעבר, דאס איז וואס איז געווען אמאל גלות מצרים, נאכדעם איז לא לנו השם לא לנו, דאס גייט ארויף אויף ווען מ'איז אין גלות הדורות הללו, ווייל מיר האבן זיך נישט אויף וועמען צו פארלאזן נאר אויף די נאמען פון די רבונו של עולם, שמך הגדול, דאס איז די קאפיטל וואס מיר זאגן אז מיר פארלאזן זיך, דאס איז היינטיגע צייט. אהבתי כי ישמע השם את קולי, דאס גייט ארויף לימות המשיח, ווייל דארטן שטייט אפפוני חבלי מוות וואס דאס מיינט חבלי משיח. שפעטער ווען מען זאגט אסרו חג באבותים, דאס גייט ארויף לימות גוג ומגוג, פארוואס גייט עס ארויף אויף גוג ומגוג? ווייל ס'שטייט דארטן כל גוים סבבוני, און ס'שטייט אין מדרש תהילים אז לעתיד לבוא ביי דער מלחמת גוג ומגוג וועלן אלע אומות ארויפקומען אין ירושלים, און אויף דער פסוק זאגט אויף דעם, און אידן וועלן האבן א גאולה פון זיי, קל השם וירא לנו, אסרו חג באבותים עד כלות המזבח. איז על כל פנים, די פסוקים רעדט אויף גוג ומגוג, שפעטער אלי אתה ואודיך, דער פסוק גייט ארויף אויף לעתיד לבוא, ווייל דער פסוק פון קלי אתה איז א ספעציעלע לשון פון אז מען געפינט זיך מיט די רבונו של עולם מיט א גרויסע דרגה פון פנים אל פנים, איז אויב אזוי דאס גייט ארויף אויף לעתיד לבוא, איז וויבאלד אז די סדר פון הלל איז געשריבן מיט א ספעציעלע סדר, עבר, הווה, עתיד, נאך א גרעסערע עתיד ממש לפי די סדר, לערנט מען פון דעם אז אזוי זאל מען זינגען די רבונו צו די רבונו של עולם, איז נאכן זען דעם סדר טייטשט מען יעצט איין דעם פסוק, ממזרח שמש עד מבואו, פון די זריחה פון כלל ישראל, עד מבואו מיינט ביז די סוף וואס די וועלט גייט זיך ענדיגן, אויף אזא מין נוסח מהולל שם השם, דו זאלסט אויך זינגען צו די רבונו של עולם מיט דעם סדר. איז דו דארפסט דאס זאגן לפי די ריכטיגע סדר, פאר דעם דארף מען ערשט זאגן די קאפיטל נאכדעם די קאפיטל, קען נישט דרייען. זאגט די גמרא ווייטער, אז מען רעדט שוין וועגן דעם סדר פון הלל, און אז קריאת שמע דארף זיין געליינט לפי די סדר, גייט מען יעצט דורכלערנען די מושגים פון שמונה עשרה, אז שמונה עשרה דארף גיין לפי די סדר. און ערשט זאגט די גמרא א מהלך אז על פי סברה גייט חונן הדעת השיבנו אזוי, און נאכדעם גייט מען לערנען וואס עס שטייט אין בבלי די פסוקים וואס עס שטייט אז ס'דארף זיין אזוי. רב אחא בשם רבי יהושע בן לוי האט געזאגט, אף מי שהתקין את התפילה הזאת, דאס הייסט עזרא ובית דינו וואס האבן געמאכט די שמונה עשרה, על הסדר התקינה, זיי האבן עס געמאכט מיט א סדר, שלש ברכות ראשונות ושלש ברכות אחרונות, שבחו של מקום. דארט איז מען משבח, דער אמת איז אז אין בבלי שטייט אז די שלש ברכות אחרונות איז מער איינער וואס האט באקומען פון זיין מלך א פרס, איז ער דאנקט אויף דעם, ס'איז מער אזוי ווי שבח, בקשה און הודאה, אבער דא שטייט אז הודאה איז א חלק פון שבח, מען רעדט וועגן די רבונו של עולם'ס שבחים, איז דאס איז די ערשטע דריי מיט די לעצטע דריי. שפעטער והאמצעיות, דאס איז צרכן של בריות, איז די אמצעיות גייט לפי די סדר וואס מען גייט יעצט זאגן, ערשט בעטן מיר חננו דעה, ווייל מיר האבן געזען אן דעה קען מען נישט דאווענען, די ירושלמי ברענגט שפעטער דף נ' דא אין די בלעטער, אם אין דעה אין תפילה, ער פארשטייט נישט צו דאווענען, איז די ערשטע זאך דארף ער האבן דעת, מיט דעם איז ער א מענטש. שפעטער אז חננתנו דעה, אז דער אייבערשטער גיט אונז דעה, בשעת א מענטש זאגט ברוך אתה ה' חונן הדעת, איז די פשט איז, ער ס'קומט צו אים די דעת תיכף ומיד, ביי די ברכה, ביי די סוף פון די ברכה באקומט שוין דער מענטש דער שפע. דאס איז פשט ברוך, איז דעמאלטס חננתנו דעה, בעט פון א מענטש פון די רבונו של עולם, רצה תשובתנו, איז די מפרשים זאגן, ס'איז דא א אבודרהם וואס ער איז מסביר די גאנצע ירושלמי דא, ס'איז א מורא'דיגע ירושלמי וואס איז מסביר על פי סברא ווי אזוי ס'ארבעט, א מענטש האט דעה, איז יעצט קען ער בעטן אויף תשובה, ווייל אויב ער האט נישט קיין דעת קען ער דאך נישט מבחין זיין. אין דעה, יא, צו מבדיל זיין, אין דעת הבדלה מנין, וואס איז ריכטיג וואס איז נישט ריכטיג, אז ער האט דעת, יעצט קען ער באמת תשובה טון, ווייטער אויב ער האט תשובה געטון, רצית תשובתנו, יעצט קען ער בעטן סלח לנו, ווייל אויב דו טוסט נישט תשובה, ווי בעטסטו דער אייבערשטער זאל דיר מוחל זיין דיינע עוונות? סלחת לנו, אז מ'האט אראפגענומען די עוונות, איז יעצט גאלנו, פאסט אז מען זאל בעטן אויף גאולה, ווייל פארדעם וואס א מענטש האט נאך עוונות איז וואס בעטסטו? דו האסט דאך אלץ די פראבלעם וואס דאס ברענגט די צרות, אז דו האסט געמאכט א סלח לנו, סלחת לנו איז גאלנו, אותי גאלתנו איז שפעטער בעט ער רפא חולינו, וואס דאס מיינט אז אויב א מענטש איז נישט אין גלות יעצט קען ער הנאה האבן אז ער איז געזונט, ווייל אויב ער סיי ווי סיי אונטער די גוים, ער האט נישט באמת קיין פארדינסט וואס ער איז געזונט און ער פייניגט זיך סיי ווי סיי. רפית חולינו, בעט מען פון דעם רבונו של עולם ברך שנותינו, ווייל ווען א מענטש איז א חולה און ער איז קראנק, האט ער נישט קיין הנאה אז ער האט געלט, איז אז ער איז געזונט בעט ער דער אייבערשטער זאל טאקע שיקן א עשירות, אלע גוטע זאכן, ברכת שנותינו בעט ער שפעטער קבצנו, ווייל יעצט הייבט זיך אן די סדר פון בקשות כלליות. ס'איז געווען א סדר, דעה תשובה סליחה כפרה, און גאולה פון די צרות, רפואה מיט פרנסה. יעצט הייבט מען אן תקע בשופר גדול, איז יעצט בעט ער אז די אייבערשטער זאל אונז צוזאם נעמען, איז אז מען איז זיך מתבונן אין די טייטש, די ערשטע שלב פון גאולה איז אז מיר זאלן צוריק קומען פון די אלע פלעצער וואו מיר זענען, קבצנו מארבע כנפות הארץ, ס'איז אזוי געשמאק אין די טייטש, דאס איז שלב ראשון פון גאולה, איז דאס קומט אריין דא, נאכדעם קבצתנו בעט מען פון די אייבערשטער שופטינו, דאס הייסט אז מען בעט פון דער אייבערשטער ער זאל אוועק שטעלן שופטים וואס זיי זאלן זיך אפגעבן מיט די רשעים, מען גייט יעצט זען בהמשך, שופטינו בצדק, ס'מיינט אז די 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 רשעים זאל מען זיי אפ'משפט'ן, און מיט דעם וועט קענען די וועלט קומען צו א געוואלדיגע שלימות. אויב ס'איז שוין שפטתנו בצדק, בעט מען פון די אייבערשטער הך נקמינו, אז די די מען זאל באמת צוקומען צו די מכריע זיין, דאס איז למלשינים, הכנעת קמינו, דארף מען דא גוט קענען טייטשן, שפעטער בעט מען צדקנו במשפט, נאך די מלשינים קומט ועל הצדיקים. איז מען דארף דא טייטשן דעם צדקנו במשפט אז ס'מיינט אז ער בעט אז מיר זאלן אויך ווערן צדיקים אזוי ווי זיי, אזא ושים חלקנו עמהם'דיגע בקשה, אבער ס'גייט ארויף אויף דעם ענין פון צדיקים, מען זאל זוכה זיין צו זיין פון די צדיקים. ווייטער, צדקתנו, בעט מען בנה ביתך ושמע עתירתנו ורצנו בתוכה, בוי אויף ירושלים, הער זיך צו אונזערע תפילות, און רצה ה' אלוקינו מעמך ישראל, מיר זאלן קענען דארטן זיך טרעפן ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. פרעגט די גמרא די דריי, דאס הייסט וואס וואס מ'האט יעצט געזאגט, נישט ירושלים, אבער נאך ירושלים איז דא שומע תפילה, ס'איז דא רצה, און ס'איז דא בנה ביתך, בנה ביתך גייט יא ארויף אויף ירושלים, מ'בעט, פרעגט די גמרא, מ'דארף באמת גורס זיין אזוי, ער ברענגט דאס דא, די ריכטיגע גירסא איז אין די קעסלדיגע סוגריים, לית תוכו וואלט דען נישט געדארפט זיין שמע תפילתנו, הער זיך צו אונזערע תפילות, ובנה ביתך ורצנו בתוכה, שומע תפילה דארף גיין פארדעם, פארוואס? ווייל דאס וואס איך בעט זאל ווערן אנגענומען, אז וואס? אז ס'זאל ווערן בנה בית מיט מיט רצה השם אלוקינו, ענטפערט די גמרא אז ורצנו בתוכה, אלא במה דאשתהי קראי כן אשתהי מתניתא, אז מען גייט לפי די פסוק און אזוי האט מען אויסגעשטעלט דארטן די די משנה צו די ברייתא אז וואס? והביאותים אל הר קדשי, ושמחתם בבית תפילתי, דאס הייסט בנין בית המקדש, שומע תפילה, און שפעטער עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי. דאס איז דער המשך, עולותיהם וזבחיהם, דאס איז די חלק פון רצה, האט מען עס אויסגעשטעלט אויף אזא סארט אופן. ס'איז דא נאך א חשבון, אז דער שומע תפילה זאל זיין די לעצטע פון די דרייצן ברכות, דארף מען דארף ער גיין דארטן, ס'איז דא א ספעציעלע כוונה ביי שומע תפילה דאס איז משלים אלע דרייצן ברכות. און דאס איז די סדר פון שמונה עשרה אויב מען גייט לפי די סברה. אבער די גמרא ברענגט נאך א גאנג אז על פי די פסוק קומט אויס אזוי, אין מגילה אין די צווייטע פרק איז אויס די גאנצע המשך, אמר רבי ירמי' 120 זקנים ומהם שמונים וכמה נביאים, אכציג פון די זקנים און צווישן זיי איז געווען נביאים, התקינו את התפילה הזאת, זיי האבן אוועקגעשטעלט שמונה עשרה, מה ראו לסמוך על כל הקדוש לחונן הדעת, על שם והקדישו את קדוש יעקב, די נביא זאגט אין ישעיה, ערשט פארהייליגט מען די רבונו של עולם, הקל הקדוש, און שפעטער מכתיב בתריה וידעו תועי רוח בינה, איז שפעטער האט מען, נאכדעם וואס מען האט מקדיש געווען די רבונו של עולם האט מען ביכולת צו קענען בעטן אויף דעת און טאקע צוקומען אז די תועים זאלן באקומען א בינה. דור לתשובה, ווייל דער פסוק זאגט דארטן השמן לב העם הזה ואזניו הכבד ועיניו השע עד, שטייט אז די זיי זענען מיט טמטום הלב, זיי פירן זיך נישט ווי ס'דארף צו זיין, און נאכדעם שטייט אז אויב זיי וועלן תשובה טון ולבבו יבין ושב, אויב ער פארשטייט וועט ער תשובה טון, איז חונן הדעת און נאכדעם תשובה, תשובה לסליחה, ווייל ס'שטייט וישוב אל ה' וירחמהו, ואל אלקינו כי ירבה לסלוח, סליחה קומט נאך תשובה, סליחה לגאולה, פסוק זאגט אין תהילים הסולח לכל עוונוכי, הרופא לכל התוכלי, תחלואוכי, הגואל משחת חיוכי. די גמרא דרשנ'ט די אנהייב און די סוף און נישט די מיטן. אנהייב שטייט סליחה, סוף די פסוק שטייט הגואל, איז נאך סליחה גייט גאולה, און אינמיטן איז אין די פסוק דא רפואה. ולכן פרעגט די גמרא, לפי דער פסוק ויאמר רופא חולים קדמאי, וואלט דאך געדארפט שטיין הרופא לכל תחלואוכי, נאך סלח לנו וואלט אונז געדארפט זאגן רפואה, און נאכדעם וואלט מען אונז געדארפט זאגן גאולה. אמר רב אחא, אז די חשבון איז אזוי, מ'האט געוואלט לייגן גואל ישראל פריער כדי ס'זאל אויסקומען די זיבעטע ברכה אין שמונה עשרה, מפני מה התקינו גואל ישראל ברכה שביעית ללמדך שאין ישראל נגאלים אלא בשביעית. שטייט אין רבי יונה משום רב אחא האט געזאגט שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, שירה שביעית היא, פון די שיר המעלות און פון די פופצן איז דאס די זיבעטע, להודיעך שאין ישראל נגאלין אלא בשביעית. זאגן דער ענין פון גאולה אלס די זיבעטע ברכה האט א משמעות וואס קען מעורר זיין גאולה, ווייל גאולה געהערט צו דעם זיבעטע, שבת איז א זמן פון גאולה, איז פאר דעם גואל מוז זיין די זיבעטע. זאגט די גמרא, אמר רב חייא בר אבא מפני מה התקינו רופא חולים ברכה שמינית, איז באמת מ'איז מוכרח צו מאכן אז ס'זאל זיין די אכטע, ווייל ווי זאגט מען די זיבעטע איז שוין פארנומען, ער וואלט בעצם שוין געדארפט זיין דארט, אבער די גמרא זאגט אז ס'האט אין זיך אבער למעשה א געוואלדיגע תועלת אז רופא חולים איז די אכטע, כנגד המילה שהיא לשמונה, און די קינד דארף דאך האבן א רפואה. על שם בריתי היתה אתו החיים, דער אייבערשטער זאגט אז איך גיב אים חיים צו אים ראטעווען, צו אים מרפא זיין פון די ברית מילה, איז אויב אזוי די אכטע טאג איז דאך ברית מילה, איז די אכטע טאג איז א זמן וואס איז מסוגל אויף רפואה, ווייל די ברית מילה דארף דאך האבן רפואה, איז די אכטע ברכה, דעמאלטס בעט מען אויף רפואה רופא חולי עמו ישראל. יא, זאגט די הייליגע גמרא, מיר גייען אריבער דף כ"ה עמוד ב', אמר רבי אלכסנדרי, מפני מה התקינו מברך השנים, רבותי הערטס א שטיקל השקפה דא, פארוואס איז די ניינטע ברכה מברך השנים, ברכה תשיעית, ווייסט פארוואס? כנגד קול השם שובר ארזים, אין די מזמור לדוד הבו, דארטן איז דא אכצן אזכרות פון הוויה, די ניינטע מאל וואס עס שטייט די שם הוויה איז ביי די ווערטער קול השם שובר ארזים. וואס דאס מיינט, שהוא עתיד לשבר כל בעלי שערים, אזעלכע וואס זענען מפקיע שערים, זיי נעמען ארויף די פרייזן, איר הערט? מענטשן וואס זיי ציען ארויף די פרייזן, און דער אייבערשטער זאגט אז ער גייט זיי צוברעכן, עתיד לשבר כל בעלי שערים, זיי מאכן א חורבן פאר די וועלט, זיי מאכן שווערער פאר די גאנצע ציבור, פאר אלעמען. איז די גמרא זאגט אז דאס איז דער קול השם שובר ארזים, ער איז די ניינטע שם פון קול השם, פון די אלע שם אין יענעם מזמור לדוד הבו להשם. איז אונז ווען אונז ווילן דאווענען אויף פרנסה, איז ביי די ניינטע ברכה דאווענען מיר אז דער אייבערשטער זאל ברענגען א שפע, און דער שפע זאל ברענגען אז די מפקיעי שערים זאלן נישט קענען מצליח זיין צו שווערער מאכן פאר דער עולם. יא. זאגט די גמרא רב לוי בשם רב אחא בר חנינא זאגט, מה ראו לסמוך מברך השנים למקבץ נדחי ישראל, פארוואס וואס איז די שייכות צווישן די צוויי, על שם ואתם הרי ישראל ענווכם תתנו ופריכם תשאו לעמי ישראל, למה כי קרבו לבוא, דאס הייסט קיבוץ גליות וועט זיין נאכדעם ווען ס'וועט שוין זיין א ברכה, דער פסוק זאגט אז ס'איז שוין די זמן פון די גאולה ווייל ס'איז שוין ס'איז שוין ברייט ס'איז שוין דא פירות ס'איז שוין דא אלעס, איז אויב אזוי נאך מברך השנים בעט מען די רבונו של עולם מ'קען שוין ברענגען, מ'האט יעצט געזאגט ס'איז ברוך השם ס'איז שוין ברייט ס'איז שוין גוט, ס'איז מ'קען מעורר זיין דעם ענין פון קיבוץ גליות יעצט, נתקבצו הגליות והדין נעשה, נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט מקבץ נדחי און מ'האט שוין געמאכט מלך אוהב צדקה ומשפט מיט די דין פון די רשעים, איז צוליב דעם ווערט אז הזדים נכנעים והצדיקים שמחים, ווערט פון דעם א ולמלשינים מיט א הצדיקים, דאס איז די תוצאה, ס'איז גרינג צו אינזין האבן שמונה עשרה, די תוצאה פון השיבה שופטינו איז ולמלשינים מיט על הצדיקים. מ'קען עס אזוי זאגן מיט א רצף, ס'זאל זיין משפט, און ולמלשינים זיי זאלן שבר רובים, און צדיקים זאלן זיין פרייליך. ס'באמת גייט אז דאס איז כתוצאה פון דעם, אזוי שטייט בפירוש אין די גמרא, ותני עלה, אין די ברייתא שטייט, כולל של מינים של רשעים במכניע הזדים, אז ווען דו זאגסט יענע ברכה לייג צו דארטן אלע לשונות, ווי זאגט מען אלע חברה שוין, ס'זאל שוין זיין א כל זה אכניס ביום פקדי פקדתי, דארטן זאלסטו זאגן כל המינים כרגע יאבדו כל הרשעה ברגע תאבד, אלע לשונות קומט צו כולל זיין אפיקורסים מינים די אלע, און ווען דו רעדסט וועגן די גוטע, זאלסטו כולל זיין ושל גרים ושל זקנים במבטח לצדיקים, דאס איז וואס מיר לייגן דארטן, אז דער אייבערשטער זאל זאל געבן גוטס פאר די אלע, פאר די עלטערע אידן, און פאר די פארצייטישע אידן, מיט די אלע, פאר די גרים. יא, און נאך א זאך, ושל דוד בבונה ירושלים, הגם אז דא איז דא א ברכה וואס געהערט נאר צו דוד, צו ירושלים, דוד גייט בבונה ירושלים. אחר ישובו בני ישראל וביקשו את ה' אלוקיהם ואת דוד מלכם, פארוואס איז דוד אין בונה ירושלים? ווייל ס'שטייט בפירוש אז ביידע זאכן גייט צוזאמען. ביאת דוד איז קען נאר חל זיין ווען ס'איז דא א ירושלים, אז מ'בעט אויף ירושלים בעט מען אויף דוד אויך. יעצט איז דא א אינטערעסאנטע זאך אז מיר ענדיגן דא די סוגיא, אז מיר זענען מתבונן וועלן מיר זען אז ס'איז נישט געשטאנען את צמח דוד עבדך בכלל. איז דא האט מען עס אביסעלע דערמאנט, און אויך נישט, מ'האט נאר געזאגט את של דוד בבונה ירושלים, אבער עס איז נאך אפילו שטארקער אויף עמוד א', ווייל דארטן האט מען גערעדט די אלע זאכן, און מ'האט פשוט עוקר געווען דעם גאנצן צמח דוד. אבער מ'האט דאך געבעטן אויף די בית המקדש א גאנצע צייט, און פונקט דאס בעט מען נישט. איז דא א פלא'דיגע חרדים אויפן פלאץ, מ'קען עס זען אויף עמוד א', קוקטס דיבור המתחיל צדקנו בנה ביתך ושמע, זאגט ער דארטן אבל ברכת את צמח לא היה לבני ירושלמי. מיר לערנען יעצט ירושלמי, אין ארץ ישראל, זיי האבן געמאכט אין ארץ ישראל די שטיקעלע גמרא, זיי האבן נישט געהאט קיין את צמח דוד, אלא כולל את צמח דוד בתשכון, כדאמר לקמן, מיר האבן יעצט געלערנט אז מ'גיבט אזא דערמאן, וכסא דוד עבדך מהרה לתוכה תכין אין בני ירושלים, מ'האט יוצא געווען מיט דעם, ס'איז בכלל נישט געווען די ברכה. זאגט די ירושלמי, זאגט די חרדים, אז בעצם ווען דו קוקסט שפעטער אין תפילת השחר, וועסטו זען אז די גירסא פון די ירושלמי דארטן איז, ס'איז אלעמאל געווען 17 ברכות, ביז צוליב די אפיקורסים האט מען געמאכט ולמלשינים, איז געווארן א 18. זאגט ער דא, און מען דארף נישט מצחיק זיין אזוי ווי די בבלי, אז ווען מען האט צוגעלייגט ולמלשינים איז געווארן 19, און אלעמאל ווען ס'שטייט שמונה עשרה זאגט מען, מיר מיינען פאר ולמלשינים, לויט די ירושלמי איז געוואלדיג, אלעמאל איז געווען 17, ביז ס'איז געקומען א 18 און ס'איז געבליבן שמונה עשרה, פארדעם רופט מען עס אזוי. אזוי זאגט די חרדים. זאגט די גמרא ווייטער, רבנן אמרי, אנן מלכא משיחא, דער מלך המשיח, אם מן חייא הוא דוד שמיה, אם מן דם חייא הוא דוד שמיה. אוי סיי אויב משיח וועט קומען פון די לעבעדיגע וועט ער הייסן דוד, און סיי אויב ער וועט קומען פון די נישט לעבעדיגע וואס וועט דארפן אנקומען צו תחיית המתים וועט זיין נאמען זיין דוד, ווייל ס'איז דא א כלל, דער נאמען פון משיח מוז זיין דוד. אזוי איז דא א כלל, און אזוי איז עס נישט משנה פון וואו ס'וועט זיין. אמר רב תנחומא אנא אמרית טעמא, איך האב געטראפן א מקור אין די פסוק וואס שטייט ועושה חסד למשיחו לדוד, משיח הייסט דוד. רבי יהושע בן לוי אמר צמח שמו, רב יהודה בריה דרב אייבו אמר מנחם שמו. יא, דא איז דא א שטיקעלע פון וואס די בית אהרן ברענגט אויף כ"ב תמוז, וואו ער מסביר אז זיי האבן אלע געזאגט אויף זייער רבי, ווייל יעדער מענטש האט א חלק אין זיך פון משיח, און אויב ער איז זיך מורא'דיג מורא'דיג משלים, שיינט ארויס משיח, ביי אים איז דא גאולה. די אלע, זייער רבי האבן געהייסן אזוי, איז זיי זיי האבן געזאגט אזוי, משיח וועט הייסן צמח, משיח וועט הייסן אזוי און אזוי, ווייל זיי האבן געזען די בחינה פון משיח ביי זייער רבי און ס'איז געווען אמת. זאגט די גמרא ווייטער, אמר חנניה בריה דרב אבהו ולא פליגי, צמח מיט מנחם איז נישט קיין מחלוקת, ווייל חושבנא דהדין כחושבנא דהדין, ביידע זענען גימטריא פונקט 138, הוא צמח הוא מנחם. דאס איז אלץ בחינות וואס שפעטער ווען ס'וועט נתגלה ווערן, וועט מען נשתומם ווערן ווי אלעס שטימט, נאר פאר מען זעט דער זאך אליינס קען מען נישט כאפן ווי אלעס שטימט אין די זעלבע צייט. זאגט די גמרא ודא מסייע להו, ס'איז דא א מעשה וואס איז א ראיה אז דער נאמען פון משיח איז מנחם, דאמר רב יהודה בריה דרב אייבו, רב יהודה בריה דרב אייבו האט געזאגט, עובדא הוה בחד יהודאי, ס'איז געווען א מענטש, עפעס א איד, דהוה קאים רדי, ער איז געשטאנען און אויסגעאקערט זיין פעלד, געס טורסא קמיה, און זיין שור, זיין אקס האט האט געשריגן, עס האט אזוי געמאכט א שטארקע רעש. עבד חד ערבא בשמע קוליה, איז אריבער געגאנגען עפעס א אראבער, ווייל ער האט געהערט א מצב ווי א שור שרייט, איז ער געקומען צו, ער האט געוואלט זען. ער האט געזען דער איד ווי ער אקערט, אמר ליה בר יהודאי בר יהודאי, שרי תורך ושרי קנקנך, דאס הייסט, עפען אויף די שטריק פון דיין שור, און פון די אלע כלי המחרשה, הער אויף ארבעטן, פארוואס? ווייל דו דארפסט זיין א אבל, מחמת אבילות טארסטו נישט ארבעטן, דהא חרב בית מקדשא, דו האסט נישט קיין בית המקדש. שוין, אזוי האט ער אים געזאגט. די גמרא דערציילט די המשך המעשה, געס זמן תנינות, יענער שור האט נאכאמאל געשריגן, אמר ליה בר יהודאי בר יהודאי, קטור תורך וקטור קנקנך, קענסט עס צובינדן דיין שור מיט דיינע כלי מחרשה, פארוואס? דהא יליד מלכא משיחא, יעצט איז געבוירן געווארן מלך המשיח. אמר ליה מה שמיה, האט דער אראבער געזאגט, מנחם איז זיין נאמען. אמר ליה ומה שמיה דאבוה, און וואס איז די נאמען פון די טאטע? אמר ליה חזקיה. אין אין די אין חלק אין סנהדרין די לעצטע פרק שטייט אז משיח וועט הייסן מנחם בן חזקיה. דער אראבער זאגט ער הייסט מנחם, זיין טאטע הייסט חזקיה. אמר ליה מנלן הוא, פרעגט דער איד פון אים פון וואו קומט ער? האט דער אראבער אים געזאגט אמר ליה מן בירת מלכה דבית לחם יהודה, ער קומט פון דער דערפעלע וואס הייסט בירת מלכה פון בית לחם יהודה. אזל איז דער איד געגאנגען, ער האט געזאגט מען גייט רבותי מען גייט טרעפן משיח. אזל זבין תורא וזבין קנקנו, ער האט פארקויפט זיין שור, ער פארקויפט זיין מחרשה, ואתעביד זבין לבדין למינוקא, ער האט זיך געמאכט א אנדערע ארבעט אז ער פארקויפט מלבושים פאר קינדער, פאר קינדער, לינוקא פאר קינדער, וואס איז געווען זיין חשבון? ער האט געוואלט אז מאמעס זאלן קומען מיט זייערע קינדער, און דער רבי האט אים געזאגט אז ס'איז יעצט געבוירן געווארן די נשמה פון משיח, יעצט, דער רבי האט אים געזאגט ס'איז יעצט אין יענע כפר איז יעצט געבוירן געווארן, האט ער געוואלט די מאמעס זאלן קומען מיט זייערע קינדער, און ער וועט זען וועלכע יונגעלע הייסט מנחם'ל, און ער וועט קענען וויסן, אה, מנחם בן חזקיה, ווייל די גוי האט אים דערציילט וועלכע כפר, מיט מיט אלע פרטים, איז ער געגאנגען פארקויפן בגדים. והוה עייל קריא ונפיק קריא, איז ארויס פון א שטאט אריין אין א שטאט, עד דעאל לההוא קרתא, ער האט געטראפן א שטעטל וואס הייסט, ס'שטימט מיט די נאמען, בירת מלכא דבית לחם יהודה. שוין, והוון כלהון נשייא זבנן, אלע ווייבער זענען געקומען איינקויפן פאר זייערע קינדערלעך. ואימיה דמנחם לא זבנה, די מאמע פון מנחם איז נישט געקומען. שמע קלהון דנשייא אמרן, האט ער געהערט ווי די ווייבער זאגן, אימיה דמנחם, אימיה דמנחם, אזהי זבנה לברך, קום קויפן פאר דיין יונגעלע, ער זאל אויך האבן בגדים. אמרה האט זי געזאגט, בעי אנא מחנקיניה שונאיהון דישראל, איך וויל אים דערשטיקן. שונאיהון של ישראל איז א לשון סגי נהור. די מאמע האט געזאגט, איך וויל אים נישט האבן, איך וויל אים נישט האבן, איך וויל נישט ער זאל זיין אויף די וועלט, איך וויל אים דערשטיקן. אזוי האט זיך די מאמע אנגערופן, ווייסטו וואס, דמיומא דאתיליד חרב בית מקדשא, ווייל די טאג וואס ער איז געבארן איז געווען חורבן בית המקדש. אמר ליה, האט דער מוכר געזאגט, רחיצא אנן דברגליה חריב וברגליה מזביניה. וואס איז רחיצא אנן? מיר זאגן אין בריך שמיה בי אנא רחיץ, רחיץ מיינט איך בין בוטח, אין אראמיש מיינט אז א מענטש זאגט ביי בריך שמיה אז איך פארלאז זיך אויף די רבונו של עולם, בי אנא רחיץ, האט דער מוכר געזאגט פאר די מאמע, וואס ביסטו אזוי צובראכן, אדרבה אויב ביום שנולד האסטו עפעס א הרגשה אז ער האט געברענגט חורבן בית המקדש, בין איך זיכער, איך בין זיכער. אז וואס? איך בין פארזיכערט אין דעם, דברגליה, אז צוליב אים איז חרוב, איז דברגליה מתבני, וועט ער, ס'וועט ווערן געבויט צוליב אים. אמרה ליה, האט זי אזוי ווי נתחזק געווארן, האט זי נישט געוואלט הרג'נען דאס קינד, האט האט זי געזאגט פאר דעם מוכר, אבער איך האב נישט קיין געלט צו קויפן בגדים, לית לי פריטין, אמר לה, האט ער איר געזאגט, והוא מה אכפת ליה, אין אנדערע ווערטער, וואס ארט מיך אז דו האסט נישט געלט, הוא מיינט אויף זיך אליינס, עס ארט מיר נישט, אתי זבני ליה, קום און קויף, אין לית קומי יומא דין, אויב דו האסט נישט, אויב דו האסט נישט צו קומען היינטיגע טאג און צאלן, בתר יומיים אנא אתי ונתיב, עס וועט זיין נאך אפאר טעג דעמאלטס וועל איך נעמען די געלט. שוין. בתר יומיים על לההוא קרתא, ער איז געקומען נאך א שטיקל צו יענעם שטאט, ואמר לה האט זי געזאגט, דאס הייסט ער האט געפרעגט פון די מאמע מהו מינוקא עביד, וואס טוט זיך מיט אים מיט דעם ינוקא, אמרה ליה מן שעתא דחמיתני, פון דעמאלס וואס דו האסט אים געזען נעכטן איינמאל, אתאן רוחין ועלעולין וחטפיניה מן ידאי, ס'איז געקומען א רוח מיט א סערה און מ'האט אים צוגעכאפט פון מיר, כ'ווייס נישט, ער איז נעלם געווארן, די כוחות אין די קליפה האבן אים צוגענומען, ער איז נעלם געווארן, כ'ווייס נישט וואס איז געשען מיט אים. יא, די מהרש"א ברענגט אין סנהדרין דארטן ביי די אגדתא וואס איז דומה לזה, אז ס'איז דא א מדרש אז משיח וועט גענומען ווערן צו גן עדן זמן קצר נאכדעם וואס ער איז געבארן געווארן. יא, און און ס'שטייט אז דאס ס'טוט אויף אויף די וועלט דער מושג אז ס'איז דא א קינד וואס קומט אויף די וועלט, ס'טוט אויף אז יעצט דער אייבערשטער קען שוין נישט חוזר זיין אזוי ווי משיח איז שוין געקומען, יעצט דארף מען עס נאר ארויסברענגען, פירט אויס די גמרא נאך א שורה, אמר רב בון, מה לנו ללמוד מן הערבי הזה, איינע פון די פרטים דארף מען לכאורה נישט לערנען פון דעם אראבער, ולא מקרא מלא הוא, והלבנון באדיר יפול, שטייט אז חורבן בית המקדש וועט פאלן, ומכתיב בתריה, ויצא חוטר מגזע ישי, זעט מען אז ביי חורבן בית המקדש דעמאלטס ווערט נולד משיח.